Ke-ongdung a-contractor atum rat aphan mathathe pen amethang ale kelongji aphan ajat asai keklem setame keklem kasai oi lapusonsi Karbi Anglong arlo ke-ongdung a-contractor atum aphan thekponlong. Lasonsi Phuloni constituency kaparlo Rengreng Jaroni pen Konthaibari arong an sorkar pen kachehelat PWD atovar piponlo. Bonta labangso atovar keklempon mate contractors Kuldeep Bora ahin pen tovar asai keklem kasai oi thektik ansi dokhangjanglo. Atovar keklembom ahut rong asor atum pen tovar kasemar pameji aphan pudunlo. Bonta contractor Kuldeep Bora abang patoitesi atovar patang bor-idetlo. Bangso ajok tangdet pen hithi rui anta ave akosi atovar abangke chethar-et khangjanglo. Pini puthot nanglitum angno kevang tel tanglo. Pini ne kedo ke lake Phuloni constituency keparlo Konthaibari pu arong alongsi do. Pini nelitum pherangke pen mate Karbi Anglong Live pen nangkahumri nangkok ke nelitum karjulong ateng pen labangso Konthaibari lapen Samuguri labangso dak sorkar pen isi tovar pilo PWD Dokmoka keparlo labangso PWD pilo Phuloni ahavar along mate Konthaibari pu arong alangtum aphan tovar nangpilo labangso arong. Labangso arong tovar nangkipi pen ajok alangtum tovar kachehelat kesung pen jokponpo pu halaso ahut alangtum aning karong dolo. Bonta pini theklonglo, non apor itum theklonglo, ongdung atum a-contractor keklemdun ke sorkar pen alangtum aphan kemesen kemesen atovar kipi mate kaprek kaprek kipi pa along hala contractor atum ale kecho-endun ongmunak asonsi theklong. Labangso ale kecho-endun pen ajok rat atum aphan joike joivan kipi nangji adim rat atum akesung theklong. Non pini theklonglo labangso Konthaibari pu arong along, labangso PWD atovar itum theklonglo, kipi nangji, keklem nangji aron ateng pen alangtum klemponpedet. Keklempontang alang akam ketangtang ke hopta isi an bak si dolang, bonta me non pensi atovar kehingno kachethar mate longle kethekponlongsi itum thekponlong, tovar dampon thekpo. Non ke hopta isi angbongsi labangso tovar kehingno alangtum chethekponlonglo. Lasi nangtum kethe keding mate council keja atum abang labangso ardi enponra puthot Kuldeep Nath aphan nanglitum ingsaiponji aphansi nelitum pen choningriponlo, kardom. Bangso atovar aron ateng kalipinlang. Lapen pachinidunthu, culvert keklem nangji aron ateng kalipinlang, athe arlong kipi nangji adim itasi piponrong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum bangso atovar langcharidunra puthot keklempon pameji aphansi rat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon. কি গাঁও আছে এইটো? কণ্ঠাইবাৰী। এইটো ৰাস্তাটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে বনাইছিলে? কালিবাৰীৰ পৰা এই হেৰি লেপ্ৰি গাঁও। কালিবাৰীৰ পৰা আপোনাৰ ৰেংৰেং। ৰেংৰেং জাৰণি। ৰেংৰেং জাৰণি। ৰেংৰেং জাৰণি। আৰু প্ৰথমত ইয়াত তলতখন পাথৰ কিমান বাৰ দিছে ইয়াত? একবাৰ দিছে। একবাৰে মাথো দিছে। আৰু যোনটো ওপৰত কাৰ্পেটিং, এইটো কেইবাৰ দিছে ইয়াত? একবাৰে দিছে, একবাৰ দিছে। একবাৰে। তাৰপিছত প্ৰথম তাত এইটো কাৰ্পেটিং নকৰা আগত ইয়াত কিবা ঝাৰু মাৰিছে না ব্ৰাছ মাৰিছে নেকি? ব্ৰাছ মাৰা নাই। ব্ৰাছো মাৰা নাই? মাৰা নাই। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.